pini dadak nang itu fan nang coba apora pen nang itu dak nang pali apa nang itu Fransi media korti atau fan Christmas damelo sta Christmas lapen ningkan kimi lapen non ningkan ban laso kardok pajir ponlo nang itu fan lapen karbeng lo mara don han tami kardok pajir ponlo tasa kenang sot bangla henlo je opposition party kusita APHLC atum ahin lapen opposition party meeting dulu latum kaning jepon je Karbi Anglong along le bangke Karbi Anglong Autonomous Council atum Adani Ambani afan 152 bighas abangke jorde Bikram Hanse alangli statement ta kiti alangli ke top pensta Lapen PGR along 11,000 bighas along leke lake mo 2030 along si election di population alam alang litum ke paklan lasi aprang si bangke nilitum that opposition party atung aphan lam ke thakang tung la henlo je alang litum pulo opposition doana bangke Karbi Anglong along le Ambani Adani aphan papilong le det je aphan si nilitum ke joint venture songji ko alam kan je do lasi la soalam the ahok pet nilitum aprang dan tum clarified pi bomlo je Karbi Anglong Autonomous Council pen ke longle ke jor ave laso longle ke jor ave pamen pen abotai prop ta paklang lo nilitum lapen jong si do pulote alang litum sidame ene rat aphan ke pamanghu rat aphan mislead rat aphan ke pachobe alam thanang ne athe pipot ma bangke Karbi Anglong Autonomous Council penke longle e chet puta ke jorave laso alam the land revenue a secretary tumta lam klar pl kidam ta porhuta ako non da laso alam si repeat po je Karbi Anglong along le bangke amuka company aphan pidat Ambani Adani aphan Godrej aphan kapre dom phan longle ki jor palam ke thando lasi longle PG ma pipe ma ke all political parties hangsi solar project alam da chingwai no ili tum ko son sigi meima lasi adhe ka tum ke kipu dolo hola so all political parties ke jai ka third dolo CPIM la tum da dolo kapre ka party tum da dolo congress men da dolo si hola so pulo a condition na ba tum chini ne a condition bang pinai pulo a condition bang pia mokha council ben da paklang lo je itum ke solar project le biji ajat alam le biji sita chingwai sar akam men siklem sita latum akoi gi pia bang Karbi Anglong along le lasi apro pitha ene kaning je thap pen an chot kali de nei la bangke jongsi political motivated afan political ali afan party afan kapabotnam afan team Karbi Anglong pabotnam afan autonomous council afan ke pabotnam afan chot pulo tangte la bangke stop nei athe Karbi Anglong Autonomous Council atum longle ke jor ave lapen ichet puta Karbi Anglong Autonomous Council atum longle ke jor ave ako jong si alang litum proman pithe pulote I jola so longle siki jor pu isibak a proman pitha jong se a proman pithe the pulote akoi ki ban thaba bangke lake party molatum ajat apor sitame kicho bai a party ason si mandeji rat atum ako insai po rat atum matha po je ke pacho bai athe ke jorave ke jor approve ke isilong dave sita kaida longle ke jor possible po non da ko tok bom non da ningje bom je 152 along le bangke company aphan jordan ke jor ken hokta ve mati ako do pulote approve pitha ene lapu bangphan akoi ki pipen mote lahe akoi bangke lake commission akoi kali lake rat atum tin po rat atum matha po sita ni tum pene barombar pa clarified kuripon bomlo lasi la bangke stop nei lason alam the bangke jongsi kalidet alam the bangke kalanga pin jongbor I bangke alang litum ba ington nei athe hala dakte itum chinilo non ilitum kapre non jongsi India angkanglong langdam elo pulo tangte pini ke konana sikaching thur pulote India longke Gujarat model buda chithan than bala sondak taksi pinike ilituma Karbi Anglong aristo ejangatum
non akini alam gali ningkan ko aprang ningkan kre pho aprang alam pensi Ladakh Karbi Anglong ariso ejang atum bangke 15-14,000 plus bak ariso ejang tum ke angtan chongda damnang lasi aprang prang ason ki damtang non son CCI afan longle ki piason ka leader nei lapen hopu hydro project afan ason longle ki pi ka leader nei ili tum Ladakh ajat akam le claim sita isi profitable lapen Ladakh afan protection ki pi afan si ili tum claim nei pusi kadu ko be party hona chingbai konrap sarlo lasi laso putha gyong si claim pulote pinang anariso ejang non ili tum angtan ki dolong mentune ke kachongdat along ko pini kiso alam puna japen punotame chivoy ju ipol laso afan akisung ke dak family tum laso itum theklong lapen kapre khala dak dormaha ke kompen hala dak a security a region pen ili tum mentune areng kiso ahu kiso ladak ili tum arat atum apan theklong lasi la kaduk kavi arat apan jong si aristo ejang pan jong si chewanji pulodote Ladakh itum solajong ki klempon un ajak kong pen bangke itum pangcheng nangko pusi ili tum bange ke klempon lasi Ladakh jong si alang litum jong si ili tum matha halahai ariso ejang pan matha pute dak ili tum ki klemu na kambange ili tum ta aport pidunei athe chuki damtang ili tum CCI factory ason example la tum pibom lo CCI factory ason ke dunai tum claim nang elo puke chetan lo ili tum hydro project alam da chetan lo sita non abotai ili tum ke claim ko nei bangke dak ariso ejang tum local atum sakuri kilong ben chenglo Ladakh council atum ili tum revenue kilong ben chenglo revenue kilong ben lote ili tum dak arat afansi ili tum rap long po laso ke matha pensi ili tum ke claim pon sita non bangke longle ke jor po bangke akoi gipi bangke lake baseless lo lapen lake political motivated lapen lason ke ninje a party ke lake chobai party lo lake lasi nili tum ahin pen ke pon kang tu lasi lapuson statement lapuson ke lake monon fisita piperet nei lapen ajong si ne batai agency pulo ke jorjong si approve do pulote ke jor approve bang pitha ako pithek the pulote akoi bang pinang nei kusi non nang le tum apang klardak pen nili tum pacheni pon sila puili tum spokesperson dolan alang lihin pen tane pathan tu na ite tin details lam klar lo lam boy lo iltuma spokesperson inglen saho iltuma than lo nang tum than lo sa fransi nang tum kado fan nang tum kado ka fan ningkan kimi kado mang pajuri lo details lam ke ilmu spokesperson spokesman nang thaner lo sa alama bangke ahok kali alam si ahok udar pan kamislit ke pacubai kasi ingles ap alang li pulo proof na pinon proof pithek thep lo te batai ako rar pan kamislit rar pan ke pacubai abang ing tong non pusi alang li pulo sa alam the bange non ciklo ijon joni jong thong bong election duko alam binong mangke lasi laso election along kachipa haji apan kosono kachipa haji lai opposition party atum pachu bai pen rar pun pachu bai pen mupen alang li pulo laso bangke by hook or by crook mane election hai na po jara bidi pen sita lasi nirutuma frangone nije bomlo laso batai laswa athar wicket for jong si jor bom hela lote lage kena ma bang abreji ako rata bisa sede ko lage longle council pen longle ke jor ko bangke 1000 bigas suse alongle ke jor ko lai ko adani tango amari tango Godrej tango batai lo laso nilituma hin pen ruling party hin pen BJP party hin pen laso clarification bang GP lasi nang tu si election high tung pik pulong te nang tu bupia kam si claim pidima rat de dapan karbe ngong pa nang tu manifesto duji banana tu kacing vai duji kopi si
ku pipia kam se nang tum claim ni nang tum nang se rat ban ke than me sen blo de rat jong se convince lo blo nang pudong de nang ban vote nang di seta ke pacho bayalam pen make thek lor ke pacho bayalam min ke rat tum abang ke convince me rat tum procreate rat tum accept se la se nili nang tum pinya press conference pen alam teman chuningri batai la son ke pacho bayalam ke through media rada long ponang ne rada khan ke pamang huji pan bor inang ne nang tum je thanon rong dabra congress high lo pulang te ba epsl se tu high lo pulang te ku ppc rada khan ke claim akimia kam claim bijima halas tuan nang alang dam nai pusin lige tipu kan tu puji seta longli George company apan ba company ban longli pipe alam ke hok chini lorta company apan longli ke jor longli pidet ko bangke lamang mane chokchi lasi lasong ke pat bayala mangke ton nang ko pusin lige ini press conference ban alang tu bani lige tu ni rilo press media kata ko ito no naman ke especially ke APHLC atong BJP kachari Dr. Tuliram Romhang ki Japon na sarkar atong 6 schedule area along le Ambani Penchenglok Adani atong phan long le choyor lap pula tum akoy kewan lasi the lam ni ge prang alam le tum lahai ke pacho bai arisim ke empen kar biara ta pan ke pamang hu atowar ke pon apo sodak pen leli hin pen bang ke alam le to pan kon thelu la se alam the bang ke la pulo ma ya tu je po kai lai chaning leng pe chomang kro ta ni ye lo kadu ko alam la solom ili tum chini pakana ye ki dam tang alam da ikan theglong lo buka jana long ta CCIB lo kodak lason sodak pen lo chitok itum theglong le lason hatak se itum theglong lo am tereng along kodak electricity laso power generation ki claim dia phang claim lo kola dak mission laso alo ka chitok pen itum phang ale ki dojia phang council ale ki dojia phang kar biang long arab ale ki dojia phang bang alam itum phala dak bang ke lo ka chitok pon itum theglong le lasimon ile tum longle choyor da sik sedula longle choyor da possible kuma phan no ka choyor alam tungi pu bangke 30,000 bighas ke karbiang long kini council atum adani phan choyor da possible tungi pu ek number dui number na tum pulo 12,000 bighas reliance company atum phan choyor da possible tungi pu lapen 3,500 bighas ke kuma phan ma Greenco energies upstream power project atau pan amri yalong kodak long le choyordat pusil atum kepa cobai kepa cethang itum theglo la paise bang CBG aphan CBG bang ke pilma compact raso biogas raso pan 30,000 bighas west kar biang long along choyordat pula tum akoy ke wan itum BJP atum pha la pena ko la tum akoy wan thulo lahori jan na long APDCL tum 80,000 bighas APDCL electricity la tum phan long le choyordat pusi pu sita la an plea for la tum allegation ke wan long le choyordat pu alo kachit tok alo mo pa lang le tum pulo rat pa paklang thek the no ta rat pa paklang thek the social media long pa paklang tle kaduk ka phara thang the alam tum lam ni ge podo joy ku pi polo ma e la ge yo tuliram long hang kia po na sarkar long le choyor da la hai lo ka pa chu bai itum ge po bang la se hokpet abang long le ka choyor po bang ke pini nel tu kaduk ko nel tum kaduk ko phana thandak lora da to wan la ke long le ka choyor kali ek insi da long le choyor je lahaya company atau apa pun si revenue generation di segi claim dia apa
Lan sose council apuru ke pangcho ya phan la so kam se de kam ek lab dakhe long le ke choyo la mawe la se alang litung la hai ke pa chobai arisim ke en pen mithang asong pan ale ke chi padoji akam ki klem atma kar biang long arat kado kawe ki thek kire riso ejang non ki thur mi atum anta chini pakka pen la so nang pa chobai asong atum long dum de le pen ing sam jin kacing thur atau waralong wang pupu selang le tong pancu ning rilo la pen ke pa chobai arisim ke enwer anet a songja po jai kathar pen aria sang ho tong ke pa chobai do ana panta alang le tong pan sodak pen ili tong kata lip ji la pen kilang pang thek nai pusi kaduk ke panta thang pen ni lam thetalan si pe bom ในการรีดตัวเลยมั้งต้อง